welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakalan buat squishy haul. Hashtag aku lupa hashtag berapa. Dan ini by ada kawan aku hashtag 5 ya. Jadi aku beli itu di belakang rumahku. So di belakang rumah ada start dari video. Yang pertama itu adalah owl ban. Beda kita beli semua ban. Yang kedua itu ada onsen burger. Dan yang terakhir itu ada mini pendeban. Ini tuh punya kawan aku ya. Habis itu ada juga yang untuk saudara aku. Nah itu yang punya aku ada medium pendeban, owl ban, couple gitu ya, couple yang biru. Yang situ ada onsen ban. Next itu ada mini pendeban. Next itu ada ini, aku nggak tahu namanya, emoticon ban kalau nggak salah. Jadi ya aku tuh beli segini squishy. Terus ya sini. Aku beli segini. So itu aja haul kali ini. Kalau kalian suka jangan lupa klik like, comment, share, dan tag. Bye guys, see you next time, see you next video. See you guys later. Bye bye, honeyzers.